Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sadewek titiang hormati dan muliakan para al-mukarramun wal muhtaramun, dani para penglingsir, pemuka agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pemudi, tokoh remaja, remaji, niniq mamiq kakiq, inaq amaq tuaq saiq sanak bije semeton jari, jamaah laki adian jamaah bini, jamaah majelis ilmu, majelis silaturahim, majelis kerinduan bade karan endah. Yang mudah-mudahan selalu dalam paice karunia, taufik, hidayah, inayahnya Allah Subhanahu wa taala. Rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasarihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Senentan man dewek yaq mulai matur leq arepan rage-rage senamian, jamaah laki bini, jamaah keluarge, sanak pamili. Maraq sekadi tadah ruen pekayunan, hajat, niat dewek pelungguh sami saq becunduk bermajlis leq taoq saq sanget solah niki. Niki adalah kali kedue dewek tauqin panggung niki. Laguq ndeq tokol beselanggah model. Berhubung matahari dengan sempurnanya menyinari mata ini, makanya kita menghindar niki. Maiqan idap meniki tah. Jadi, yat kiri laloq yaq andang, saq kanan talon ati. Saq kanan laloq yat andang, saq kiri ngawek-awek. Saq julu doang yat andang, saq kiri kanan ye ngeleng. Lamun saq maraq meniki jaq menyeluruh. Sehat jamaah bini? Apaq de kurang? Kepeng. Kepeng. Dawek ya sareng-sareng syukur atas karunia paicen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq icanin dewek pelungguh sami karunia yang maha hebat leq bian-bian semangkinan niki. Kamis setelah awal gesit Bapak Pengulun, saya boyaq tadah ruen janji-janji yang lama. Mana janji-janjimu yang bulan lalu? Niki adalah termasuk yang pertama saq dewek isi setelah Rabiul Awal. Maksud dewek lah pengajian tetapnya. Amun pengajian silaturahim jauh bega taoq mariki. Amin. Ya, sareng-sareng syukur. Bet, dawek kadin seini betunggak syukur. Kadin seini belandes, bebetaran, bepondasi tadah ruen tampiasi atas karunian Deside Allah Ta'ala. Maraq sekadi pengendikan Nabi, "Atani Jibrilu faqala." Malaikat Jibril sampun dateng ojok tiang, ojok dewek, manik Nabi. Demen wah dateng malaikat Jibril, bebase malaikat Jibril, "Rabbuka yaqra'u alaika salam." Tuhanmu, wahai Muhammad, menitipkan salam ojok pelungguh. Berembe kemulie, berembe ruen kehebat, berembe ruen keetuq saq aran Baginda Nabi sampai Deside Allah Ta'ala menitip salam. Ite jaq makaq-makaq tetitipan salam balu wah toaq. Wah cepuh. Wah engkah naraq baun kamen. Andeqne bebalung karing apaq doang. Karing tolang doang isi nyeleket. Ya Allah, Nabi. Isin salam napi? Inna min ibad la yasluhu imanuhu illa bil ghina. Di antare panjak aku, manik Allah Ta'ala, nenten yaq solah, nenten yaq paut, nenten yaq pantes, nenten yaq maiq tadah ruen keimanan, kecuali harus yaq sugih. Araq di antare Side Allah Ta'ala saq sugih niki ampun solah ruen keimanan. Walau afartuhu lakafara. Ande-ande kiaq pejeleng jari kafir dengan seno. Makanya niki dawek. Ande tiaq tekican araq, ande pelungguh sami tekican sugih jelo menit jam mangkin niki, berarti ie solah ojok. Ande-ande ie tekican jeleng, lakafara, panjak niki yang kafir, yang ingkar, ndeqn yaq beriman ke arepan Deside Allah Ta'ala. Kadang sugih, aruan tat syukur, aruan tat merenung, berarti sugih niki ie solah ojok keimanan. Nenten napi demen tiaq bedoe siq tekelalah. Tersinggung, tersinggung. Tersinggung tetep dalam Al-Quran. Alhakumut takatsur. Lalai, lupaq pelungguh sami isiq angen perasaan saq mele belueq-lueq bermegah-megahan siq dunie. Maraq sekadi tegak semakinan niki, bian-bian maraq meniki paling maiqin siuh kedit. Itu, siuh kedit, impan bebek. Ya, impan napi? Bebek. Niki, ie solah, ie maiq idap niki. Laguq nikilah tadun karunia Deside Allah Ta'ala dawek. Dengan sugih, ie pun yaq solah keimanan. Ande tiaq teicanin araq, teicanin bedoe. Gamaq-gamaq kelebet, gamaq cemoh Kembeqn, ye pun yaq solah tadah ruen iman saq teicanin siq Deside Allah Taala. Andai tiaq tepejeleng, manik Allah Taala, لكفر, dengan nike yan kafir, yan ingkar, nenten yaq beriman. Itu pertame, isin salam. Saq kedue, Nabi, إن من عبادي لا يصلح إيمانه إلا بالفقر. Di antare panjak Kaku, manik Allah Taala, nenten yaq solah, nenten yaq paut, nenten yaq maiq tadah ruen keimanan, إلا بالفقر, kecuali dengan niki harus senjeleng. Ibu-ibu angkat tangan, sai saq jeleng? Oh. Saq miskin? Ndaraq nggih miskin. Pelungguh sami lamun nenten kayun tetempuh dengan miskin, ndeqn kanggo kadu gas 3 kilogram. Karena eleq kulit ten eleq tong gas nike napi unin? Hanya untuk orang miskin. Oh, pelungguh keberatan laloq saq kene jeleng, laguq kenyeken banden, hanya untuk orang miskin. Pelungguh napi kadu gas? Gas kadu. 3 kilo nggih. 3 kilo. Menoq miskin berarti. Timaq jaq lueq bangket, lamun masih kadu gas 3 kilo. Tetecap jamaq isiq merek neleq tongan nike hanya untuk orang miskin. Berarti lamun kayun sugih 12 kilo nike kadin saq ndeq naraq unin tulisan maraq nike. Araq di antare panjak Deside Allah Taala, nenten yaq solah, nenten yaq cocok, nenten yaq maiq keimanan, kecuali dengan nike harus senjeleng. Angkaq dewek pelungguh sami, entah saq tekican jeleng niki ye solah ojok keimanan. Andai tiang sugih nyengganet poroq badeq, lalo boye motor saq GP leq lauq nike, model nike. Andai tiang sugih maraq meniki ruen kelampan, tejang nyengganet poroq, alo sampai. Napi? Sampai. Ibu-ibu momot, eleq gedeng, lalo santai, bapak-bapak lelah, lalo nambah, lalo olahraga. Kebalik. Semule bapak-bapak saq lelah, mule yaq lumbar santai sekali seminggu, refresh. Ibu-ibu saq momot, ie olahraga. Laguq bapak-bapak lelah nambah, ie lumbar olahraga, ibu-ibu saq santai, lalo santai. Semaiq dangkem-dangkem. Nih. Dewek pelungguh sami teicanin jeleng, ie solah jok keimanan. Andai-andai tiang tekican sugih jaq berembe dawek. Perusahaan macem taoq, kepengan macem taoq, kejelumut piten, kemalem brekeng. جمع مالا وعدده. جمع مالا وعدده. Enggak-enggak lamun dengan sugih nike sekedar jari ngengowur, وعدده, kemudian teitung, ngengadu jaq no. Ndeq naq kayun kadu jaq, enggak, جمع مالا, kowur harte bende, وعدده, mun itung, mun rekeng. Ndeqn bani putih bekandoq. Ndeqn bani putih bekandoq. Tetu. Sambel mencolet-colet, tenentan. Wajar sambel tecolet. Masih enak tesuap. Ini ki. Dengan sugih tesinggung leq Al-Qur'an, sekedar kowur harte bende tetitung. Taoq mewah idapan, يحسب أن ماله أخلده. Mun angenan diriq, mun paran diriqin bahwe harte bende nike ie jari pekekel, ie jari abadian. Coba bae dawek, raos batur sugih, ie lain. Ya, berembe tadah pelinggih niki batuk-batuk, ah, batuk semeni jaq, bareh meriksa jok dokter spesialis. Ndeq tao sebut dokter spesialis. Bareh pire oneq kepeng kelueq, sekali doang tesuntik isiq dokter spesialis. Langsung sehat. Lamun batur jeleng jaq batuk-batuk, besuntik kembeq ndeq naraq bedoe kepeng. Raos dengan sugih tesinggung dalam Al-Quran, "Yahsabu anna malahu akhladah." Leq dunie niki maraq idap dengan yaq kekal. Aran wayen, bau isin yaq lawan mati isiq harte bende siq idap rase. Wah, penyakit semeni jaq, lemaq to Amerika leq beroat, lemaq to Eropa leq beroat, pire oneq seakan-akan maraq menike daweg. Jadi, saq kedue, isin kirim salam Allah Ta'ala ojok baginda Nabi adalah napi? Isin adalah di antare panjak kaku manik Allah Ta'ala, ndeqn yaq solah, ndeqn yaq paut, ndeqn yaq cocok, ndeqn yaq maiq tadarun keimanan, kecuali dengan niki harus senjeleng. Makanya syukuri jeleng. Syukuri jeleng. Ande-ande pelungguh sami lumbar jok peken, melet, nggih, melet. Melet sesuatu ndeq mauq beli, pahale beleq mauq. Lumbar jok relo. Jerelo-relo dong melet neq dengan. Inggih, saq ketelun. Inna min ibadi la yasluhu imanuhu illa bissaqami. Falau sahhahtuhu lakafara. Di antare panjak kaku manik Deside Allah Ta'ala, nenten yaq solah, nenten yaq maiq idap rase keimanan, kecuali dengan nike harus tekican penyakit. Araq dengan nike sakit niki jari solah jok keimanan. Apalagi lamun tuah tekican saq aran maiq idap rase, maq niki dawet penyungkan penyakit niki maraq idap dengan teicanin harte bende yang mahal luar biasa beleq. Walau sahhahtuhu lakafara, lamun ke yaq pesehatan, iniqn yaq kafir. Ini tekican sakit terhindar dari kekafiran. Ie pun mawinan nike dawek. Napi pun saq mut idap rase mangkin niki, nikilah yang terbaik. Nikilah yang paling solah. Saq terakhir, isin salam Deside Allah Ta'ala ke arepan nabi-nabi. Inna min ibadi la yasluhu imanuhu illa bisihhati walau asqamtuhu lakafara. Di antare panjak kaku manik Allah Ta'ala, araq panjak saq ie pun yaq solah iman harus sehat, lamun yaq tekican penyakit ie kafir. Muq ie berembe dapet mangkin niki dawek. Sehat berarti ie solah jok keimanan. Leman lat andeq ie tekican daraq kepeng, alhamdulillah wah ie solah jok keimanan, ndeq saq ngerumun. Apalagi baru ninggas maulid mangkin, uiq utang haq maulid no, ye, tak ada hitung-hitung ada. Ande-ande dewek jam roahan, mude meninggas roahan iur-iur utang, jaq genti. Dawek, at bace Fatihah. Niki adalah temu kangen setelah pire sebulan lebih bade dewek nenten mauq parek leq arepan keluarge rage-rage senamian nggih, berhubung kurang sehat, ye solah. Nah niki mudah-mudahan saq teicanin karye mangkin niki walaupun jaq ndeq laeq. Misalkan maraq manike kan, laguq tekican gamaq. Amalan pegawean karye ibah dewek pelungguh sami, saq paling penting Allah Taala terima. Yang ketiga, aran wayen meniki Allah Taala kayun. Nggih, yang pun ahabbul a'mali ilallah adwamuha wa in qalla. Pengendikan Nabi, amalan saq paling Allah Taala cintai, saq paling Allah Taala kayun, tetap konsisten, genem-genem, girang-girang, regen-regen, napi jaq juaq amalan nike, wa in qalla, walaupun jaq nyalah. Walaupun jaq nyalah dawek, nenten harus jaq lueq bae. Napi ruen amalan kediq nyalah, tetep nike ie paling mun kayunan, paling mun demenan maraq sekadi base kasar siq Deside Allah Taala. Mangkin niki bace Fatihah julu nggih. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa bi qabuli du'ai wa bi qadail hawaji bi sirri as-sabri. Fatihah. Due kali sareng-sareng bersolawat. Ibu-ibu sering berselawat mangkin? Alhamdulillah. Ibu-ibu sering berselawat? Piran? Sambil-sambil saq momon, nggih. Sambil-sambil saq kelur-kelur pentol. Sambil-sambil saq tunggu-tunggu manok kele bangket, beselawat. Ya. Mangkin niki dawek beselawat. Ndeq tie kadu selawat saq beleq belo keras. Ni jaq timan-timan belo laguq saq lembut-lembut julu. Nggih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Menuju bareh malik. Isiq dewek, yaq isiq tadah ruen majelis ilmu mangkin niki, baruq sampun dewek tembe sekediq. Amalan, ibadah, karye nunduk mati nurut kearepan Deside Allah Taala, saq paling Allah Taala cintai adalah adwamuhanya, tetep regen, konsisten, istiqomah tegawe. Nah, araq di antare amalan saq kereng, saq rempes gati dewek pelungguh sami karyayang. Niki. Seluaran solat, nggih, seluaran munggah, seluaran sembahyang. Niki araq amalan, araq bacaan saq memang, nggih, solah paut gati, ie yaq tepaos, ie yaq teporoq-poroq. Ndeq sering tuh hinggas, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Maraq ruen dengan, maraq ruen dengan ndaraq balung. Jamaah Islamiyah. Pas lepas salam, taoq ngengok, nggih, taoq ngengok andang kanan adalah pas demen dateng kalimat atau huruf mim saq mati. Assalamualaikum warahmatullah. Separuh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Sai nike? Pelungguh. Ndeqn uah nggih. Ndeqn uah sekali. Sekali-kali ndeqn uah, due telu kali kereng. Jari yaq sunnah, yaq ngengoq juluq, kenyeke selepas salam adalah demen kene kum, demen kene bace mim mati eleq assalamualaikum, ie amput ngengoh, ie amput memengoh tandang kanan. Laun separo, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum." Mbe taoq niki motor? Lueq, kembe ndeq sai nike dengan Islam, Islam sembe, Islam saq sembahyang. Di nini Islam saq ndeq sembahyang, ie entan. Dawek, "Assalamualaikum warahmatullah." Dendeq keras laloq jeke bebalik dade, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum." Sebalik jandarang, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Bolak-balik umur dengan cabut nyawe, Ndrun. Jadi, ie care niki lemaq at bahas niki, cuma pas at baruq, karena sai at bahas niki adalah bacaan setelah salam, setelah seluaran dait pelungguh sami karyayang solat, kecetus sekecot, ie lueq gati di antare keluarge jamaah saq lepas salam doang leq sembahyang masih keliru care entan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Makin jaq keleleq, laguq baruq sampai asar sebaruq dang masih menike entan. Niki, Assalamualaikum warahmatullah. Ukuran mue, man yarahu man khalfahu, kadin bau tesermin isiq dengan seleq muri. Ndeq napi bau seleq diriq, ye kene leq kitab nike. Ukuran nyempeal, ukuran ngengoh, kadin bau tesermin mue. Isiq sai, isiq dengan. Dendeq ite eleng mue. Assalamualaikum. Maaf, saq peos-peos mue melecoq ojok atas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maksud lemaq ini, para asatis, para ustaz, pas bahas masalah kaitannya dengan ukuran dan ibadah. Pas ngengoh, nggih, nike adalah kadin bau tesermin, kadin bau sermin. Kadin bau sermin niki. Sai sermin dengan seleq muri. Ndeq nape dewek pelungguh sami sesembahyang. Lueq, ampun, lueq. Ustaz salah sin tafsirkan itu bahwa jake nongaq serioq mue mesaq. Ndaq, lamun bau teserioq dengan seleq muri cukup. Assalamualaikum warahmatullah. Masa ndeq serioq mue? Apalagi dia kedangkem itu. Dia main ngengaq, umur kan ngengaq. Assalamualaikum warahmatullah. Praktikkan agama hal-hal saq maraq meniki. Karena niki adalah tuntunan Nabi, karena niki adalah sunnah, ie mut pekariq-ariq dalam ibadah solat. Sekolah mili salam. Assalamualaikum. Dia taon be papah dengan ngengoh. Makin, "Assalamualaikum warahmatullah." Berdoa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka." Yang kesaq, "Assalamualaikum," kadin meniat dalam angen kene nawaitul khuruja minas shalah. Dia tahu bahasa Arab karena Arab cepeh. Cukup dalam angen kene, ya sugul leq sembahyang. Ya sugul leq sembahyang. Angen kudu. Nggih. Lagi ini kan, lamun bahasa Arab, nawaitul khuruja minas shalah unin, yak sugul leq sembahyang, ye unin bahasa Arab ni, nawaitul khuruja minas shalah. Laguq mele bahasa nike, jaq yak tang sugul sembahyang. Semayang sugun ni napa dan tut meletus. Jadi niki pas assalamualaikum langsung angen sugul sembahyang, lain berniat lepas salam ojok mukminin, mukminat, saq araq kiri kanan, jin, jin malaikat sebelah kanan. Niki repot nike, yang pun dendeq lepas salam, saq nyerepak, repak laluq, timan jaq sampit, kakan pupaq dengah. Mami! Mami! Jadi berdiri. Assalamualaikum, assalamualaikum, udah lah. Ada ngading baik kembe. Nah, mami, apa kanak, apa kanak? Ndaraq. Assalamualaikum. Terus nawaitul khuruj minas shalah. Ya, tang suku sembahyang. Tang. Lamun tejari makmum, lamun jari makmum, ya beda malik. Lamun dewek pelungguh, ih, kege. Gelas ni dengan tenem badai kan. Ada kopi, ada air putih. You want? No. Niki. Lamun pelungguh jari makmum, langan kanan taoq, langan kanan imam taoq, pas salam, piran-piran dengan jari makmum, ya lepas salam, ba'da faragil imam min taslimatis shalah. Ya. Setelah imam selesai leq salam kedua ni yang pun makmum nike mulai lepas salam. Laguq baru ni imam sakit. Assalamualaikum. Tetunda. Jari, ye taoq makmum nike lepas salam ataupun assalamualaikum pertame, lamun wah selesai, lamun wah selesai imam dengan salam keduanya. Niki baru nak sekali, "Assalamualaikum, assalamualaikum," muni ente muri. Barehan joloq kambe ongang. Sabar. Jari nike, bareng magrib amalan. Nen baru ni imam sakene assalamualaikum, makmum mantap assalamualaikum. Piran wah saq selesai, assalamualaikum warahmatullah, baru makmum saq araq leq kanan imam lepas salam pertame niat engkah sembahyang, kedue lepas ojok malaikat, mukminin, mukminat, kedue berniat jawab salam imam. Kire-kire sampun meniki. Allahu Akbar. Salah-salah. Terus seolah-olah di, aku kata semedi salah, baik. Saq menike lalu aja. Oke sekali. Kade saq pedas, jelas, pas harganya. Yo ni, ni barang-barang tujuan. Lamun pelungguh melinggih eleq kanan imam, berarti kanan jejelok lah. Pas salam, nggih, salam pertame, bareh salam joloq wan saq seluaran wan saq selesai imam. Salam kedue, baru assalamualaikum. Niatnya pertame adalah niatan diriq engkah kiaq sembahyang. Lepas salam niki ojok mukminin mukminat sebelah kanan dengan para malaikat dengan jin mukminin mukminat. Oh, kerepot tataran bareh sembahyang tini engkah lepas salam laeq lalu assalamualaikum. Momot nang kanan, tebalik belung nang kiri, teparan sakit. Tumben lalu sale itu berjamaah di masjid, wan lepas salam nang kanan, terus pengot nang kanan. Assalamualaikum. Dininiq dateng angen sekene. Lepas salam jok mukminin, mukminat, muslimin, muslimat, malik jin, kan lain tu. Oh, nggih. Jin, mukminin, mukminat kance malaikat. Batur-batur tang. Batur nine mame. Mukminin, mukminat tang. Inggih. Pas lamun pelungguh baris andang kanan. Assalamualaikum. Salam saniki berniat jawab salam saq oneq karena pelungguh ie telepasan oneq. Assalamualaikum warahmatullah. Bareh wah saq andang imam, ie taon teniatan, wah saq kene assalamualaikum, ie taon teniatan jawab salam imam kance lepasan mukminin mukminat, para malaikat yang ada di sebelah kiri. Sampun meniki, ibu-ibu? Limadha? Kenapa? Aneh, pura-pura lah. Insyaallah bareh demen sembahyang maghrib, adeq lepas salam. Diriq dateng angen-angen lepas salam. Ande naraq misalkan pelungguh sami jari imam. Baru kena assalamualaikum warahmatullah. Napi nike? Sogol lentut. Ndeq tahan. Mulai begigit-gigit. Sujud tegak. Wah naraq mun tahan, demen kena assalamualaikum warahmatullah. Misal assalamualaikum. Keceplosan. Apa hante kaya kanduk? Tolong kedele, ndeqman tebayah. Masih itu tang. Assalamualaikum warahmatullah. Itu. Neno wah saono lemaq terjadi, lemaq kaden tuwika. Adeq no maraq meniki, sampunan siaq sambungen, dendeqn baiq sambungen malik kene assalamualaikum jok kiri. Lamun malik kene assalamualaikum, hukum sembahyangnya batal. Assalamualaikum warahmatullahi. Ngene maronin bebek tetimpa anu ni, atau maronin bebek tebeng ketojor. Assalamualaikum. Dek malik kene assalamualaikum jok kiri. Lamun malik bebalik assalamualaikum, hukum sembahyangnya batal, terekeng ngenciu dalam sembah. Sakit bener. Berembe ibu-ibu? Ni babah kepeng nonton pedas. Jadi lemaq di misal berembeh tetadah pas ngentut. Assalamualaikum. Memenyek tuni ngentut. Langsung wah selesai, wah. Berembe lamun tengengaq tanang kiri kanggo, kanggo dengan kiri tengek terus. Sejelo-jelo meni teng, teng, kembe ndeq anak kiri, batal sembahyang. Tin bani batal sembahyang. Jari tutuqan rekah nike sampunan saq tesambung malik. Berembe lamun makmum saq langan kiri papahan melinggih, ie ton bersah. Demen kene salam pertamen bareh, ie ton berniat makmum niki salam nie, ie sin jawab salam imam. Berniat sugul sembahyang, berniat jawab salam imam, lepas ojok mukminin mukminat, jin, muslimin muslimat dan malaikat. Juru, ie belo niki. Sebelah kiri, salam pertame ie ton berniat taoq jawab salam imam, nggih, lamun saq langan kanan, salam kedue ton berniat. Lamun pas leq tombong imam taoq. Papah kance imam, Nike jaq kanggo memilih apakah salam pertame atau salam kedue, ye ton yaq berniat yaq jawab salam. Nah, nike pahalanya besar. Kembeq tekadu diamalkan berdasarkan ilmu. Nggih. Jauh. Imam. Sudah jauh daripada iman. Ande nak kerja dua dah. Mu napi hukum niki dah. Masalah jamaah, berjamaah salat dua orang lah istilah. Terus kejaoq lain leq kanan, walaupun saya bait leq kanan niki kan. Kira-kira sujadah jarak antara imam dengan makmum niki kan. Mun napi hukum niki, apakah araq jarak niki leq Pire kelueq makmum? Ande kance due, laguq jaoq lalo niki. Kau kance due berjemaah? Nggih. Oh, di musyawarah ni kance due. Nggih. Apakah sah atau tidak? Nggih. Tunas hukum niki. Oh, nggih, nggih. Oke. Ibu-ibu, sehat? Mau sakit tidak? Tidak. Nah, itu kan burung untuk amalan niki masih teroleh idaman. Ndeq kanggo berhubung wantah lingsir. Baru masalah niki, araq dengan berjemaah kancen due. Mbe taoqn, mbe taoqn. Leq masjid aneh, leq musala bau, leq bale bagus. Mun leq masjid mengkajen due jari aneh. Mbe lain saq lain, wallahu a'lam. Ilo juga yang gunung selapuq. Anden yaq berjemaah, sekurang-kurang makmum kance imam adalah, napi, sekurang-kurang ampun terekeng berjamaah adalah sekeq imam, sekeq makmum. Lamun sekeq imam, sekeq makmum, berarti kancen due, kancen due. Kancen piro? Kancen due. Nino kance mo. Iya pada mamo doang selapuq. Masih jauh. Lamun kanti, lamun sekeq, nggih, lamun sekeq makmum, sunat nganjeng leq deket imam taun sunat nganjeng. Ndeq enjaq muri lalo. Contoh, Pak Pengulu ngadeg, kita praktik langsung. Nurge, nurge nggih. Mbe gagahan. Mbe tinggangan. Sabar. Lamun sekeq lemaq lat, lamun berjamaah, ye ciri-ciri dengan alim. Dengan alim ndeq nape dengan saq nunduk nyusur. Lamun alim nike pedas leq perbuatan, pedas leq ibadah ton kelihatan, apalagi alim solat. Lamun sekeq jari makmum, sunat nganjeng leq deket. Amaq niki. Sekedaran, sekedar bejuluan tomet doang sekediq. Nempel wah, maniki. Sekedar bejuluan tomet doang sekediq. Berembe laun araq dengan jari makmum nike naenen bedo. Nggih, naenen be. Laeq sekediq nggih. Naenen belo. Belo, cokor nike. Sering-sering ti. Nggih. Apakah sah hukum sedangkan imam niki ye kontek naenen? Muq ranggoten niki bejuluan, taoq ranggoten makmum. Maka-maka nandang bawaq. Tinjot imam niki. Memparan akah-akah. Ternyata naen makmum mena tu Allah. Oi. Contoh. Itu ya. Jari ukuran masalah mauqif itu, mauqif taot nganjeng, taot ngadeg, jari makmum, ukuran julu murin adalah tomet. Aqibahu, tometnya. Lamun wah juluan taoq tomet, embe enaq begelamang ranggut cokor naen niki makmum, ndeqn kembe-kembe. Timaq jangke nike dateng. Niki muria. Opo-opo. Ndeqn kembo-kembo. Nggih. Naik anjur sekediq. Niki nggih, jari lamun sekeq imam, sekeq makmum, taon ngadeg, taon nganjeng, eleq kanan. Kembeqn? Kade saq terekeng sekeq sap jari. Lamun niki taon, niki taon sekeq, niki taon sekeq. Berarti niki sembahyang mesaq-mesaq. Hukumnya napi? Hukumnya sah. Hukumnya paling kurang jarak antara imam kance makmum 150 meter. Misal nike taoq berjamaah, nike taoq imam, niki taoq tiang, sah. Pokok pedas ruen. Jarak antara imam kance makmum paling kurang, paling lueq niki, jarak terjauhnya adalah 300 dzira'in, 300 hasta atau 150 meter. Ie jauq ke trek sah itu. Berembe lamun due sejadah, ndeq na due sejadah, lantung kudang sejadah masih bau. Sah apa tidak? Sah, laguq pedas ruen ndeq alim. Lamun kanti jauq taoq nganjeng maraq meniki ta. Tempel. Menae, ha. Nah, satu sap unin tereke. Dateng saq eleq dengan sekeq. Saq batuk taek. Unin tujah. Beto nang nganjeng, nganjeng lengan kiri. Makmum saq lengan kanan, saq lengan kiri, saq lengan kiri, saq lengan kiri. Araq saq untung, araq saq kurang untung. Sengaq saq kanan merasa untung, saq kiri merasa tidak untung. Nggih, karena sap kiri taoqan Allah Taala nentanan kayun, araq yaq aget, araq yaq ndeq aget, pade tao sembahyang. Imam maju juk julu. Makmum meroq, lamun araq taoqan, imam maju juk julu, saq niki terekeng jari sesap jarin, ndeq naraq untung selapuq niki satu sap lain. Adil. Paham? Nah, lamun alim leq niki jaq surge, insyaallah. Laguq lamun nak maju enteri jegot. Makmum mundur juk muri. Makmum mundur juk muri. Care mundur sampunan bae saq maraq niki. Melak sekeq, due, telu, bal. Kaden ampure. Jarak lo. Manike sekeq due. Tahiyat. Batal, batal. Pedas baruq. Mending pedas aja anu. Wah, terakhir. Ngenasa melinggih malik. Nggih, ada dah. Ah, nah. Wali-wali. Betul, betul. malem atau dia dua, telu malem, demen inggas sembahyang magrib berjamaah. Dapat dah itu. Jadi, demen inggas sembahyang magrib, terus dateng ale-ale, selesai sembahyang magrib berjamaah sampun. Terus dateng ale-ale, tutup selapuq jendela. Peraq bilah, adeq saq ndeq tame ale-ale. Karena lamun ndeq ketahuan saq bakat isi keletek ale-ale kan endah. Jadi tutup jendela. Selapuq ni jendela saq dikeleq, tutup. Menah, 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 menah. Laguq tetutup. Nu asal hukum sembahyang saq oleq luah. Oleq luah niki, amperan niki jamaah bini, niki beli murid. Jamaah saq lain, saq laki nyaq, memang leq dalem. Mule laguq saq jamaah laki, jamaah bini saq niki tetutupang, nutang tutup selapuq. Napi hukum jendela betutup, lawang betutup, saq niki selapuq. Mun sanggup berjamaah imam. Niki, bangun saleq luah niki, bangun nine. Bini nine. Nggih. Niki taoq nian, mun asal hukum napi sah berjamaah. Bini baruq ni Nggih, nggih, ndeqman terus sembahyang berjamaah Isya, Isya, nggih. Karena khawatir jaq tame ale-ale. Anu satu jamaah bini san oleq murid. Ampuran, anu dikit. Ale, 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 ale. Berjamaah. Karena kocet tempuh muslim, muslimah, tu ni kanang. Noh besok. Ni noh besok ni bempuh, karena kocet nike. Dia meninggal dateng dengan, lalu terus bejorak main tengneker. Niki. Saq baruq, di antare syarat sah daripada dengan jari makmum adalah aya'lama intiqalati imamihi. Kadin tewika, kadin teketaon, nggih, kadin teketaon, kadin tewika gerakan imam. Baik bil musyahadah, menyaksikan imam, atau menyaksikan makmum saq araq eleq muri. Ni care niki. Ndeq napi harus teboye imam niki gerakannya pun sah. Apakah musyahadahnya nike adalah bentuknya adalah langsung sermin serioq imam atau serioq sermin makmum saq paling muri? Nike termasuk daripada musyahadah. Niki syarat sah daripada sebagian solat jamaah kadin maraq menike. Nah, mangkin niki kaitannya dengan taoq niki. Dengan taoq. Apik. Santren, musala, langgar, rubat, nike beda hukumnya dengan masjid. Kalaulah misalkan araq santren, nggih, araq santren, santren niki bede dalem bale, misalkan maraq meniki, nggih. Mu eleq tengaq niki toq lawangan pas gati. Lamun santren, nggih, lamun santren maraq meniki modelen, makmum saq araq eleq duah nenten sah hukumen berjamaah eleq bat lawang niki. Lamun santren. Lamun masjid kanggo hukum nike, karena hukum masjid niki spesial sekali. Masalahnya mangkin berembe lamun kire-kire lawangan niki tetutup kiri kanan, berembe hukum makmum saq araq eleq muri? Itu kan, berembe hukum makmum saq araq eleq duah? Jendela tetutup, lawang tetutup, maraq ruen dengan kah besapaan kance ibu ruen temuri. Mu biasen ibu-ibu ye lueqan kancen. Mu bapak-bapak jaq kurang. Bemben. Nah, apakah makmum saq araq eleq duah niki, makmum saq araq eleq duah niki, apakah sah ataukah tidak? Niki, tiang akan bahaskan niki masalah perbandingan, komparasi antara hukum saq kaitannya dulu dengan santren atau makmum. Niki. Misal mangkin niki santren juluq. Kenyeke saq berjamaah, eleq tengaq-tengaq sembahyang, ternyate dateng angin kuat, obrak kunin, langsung nutup lawang niki. Padahal eleq duah taoq. Apakah hukum daripada makmum niki? Niki santren. Beda dengan masjid. Lamun masjid, mebetut nganjeng niki sah doang. Niki lamun masjid. Nah, apakah makmum saq araq eleq duah niki sah hukum ndeq sembahyang? Lamun eleq awalan, eleq tetutup lawang, santren, saq sembahyang eleq duah, mu araq dengan berjamaah leq dalem, hukum sembahyangnya leq duah nike adalah tidak sah. Laguq lamun tengaq-tengaq taoqan, lamun tengaq-tengaq sembahyang, wah taq mulai, Allahu Akbar. Nyeke nikmat kelebet. Imam bace, "Wadduha, wallaili idza saja." Dudah! Langsung terus maket. Apakah makmum saq araq leq duah niki langsung tah batal solatnya? Araq sopoq kaedah dalam ilmu usul tersebut bahwa napi? "Yughtafaru fid dawami ma la yughtafaru fil ibtida'i." Hukumnya adalah napi? Dimaafkan, nenten jari kale, nenten jari masalah, lamun sesuatu niki eleq tengaq-tengaq taoqan barang saq ndeq temaafan eleq awalan. Eleq awalan baruq lamun nutup nenten temaafan, laguq lamun pas tengaq-tengaq solat, tengaq-tengaq sembahyang, ye taun tibe-tibe nutup, yughtafar, nenten jari masalah. Itu kalau di santren. Lamun leq masjid, ye bede gati hukum lamun eleq masjid. Nggih kan? Pokok ente wikan, pokok ente dengah, pokok ente ketaon berembe ruen imam saq araq eleq dalem, napi lagi makmum araq kaco-kaco. Nike nggih, araq kaco. Mengge kan di jalan wikan ketaon ruen gerakan nike, nggih oraq opo-opo. Niki lamun masjid, lamun santren malah baruq. Cuma masalahnya, lamun tetembok mati, tetembok mati niki, ndeq ten araq anu mun niki tesembahyang, baru nike nenten sah. Baru nike nenten sah hukumnya. Itu. Ya. Padahal, laguq kire-kire lamun ayaq alih-alih maraq menike, lamun mele tame ojok masjid, jari man tetutupan nganti. Bareh sebukaq, mbe laloq ketahen. Nganti bareh, antih manike. Itu kan? Pade maraq meniki. Syarat sah dengan begorok kade lade suci. Laguq menu nyeket saq begorok ngejis ni side araq. Niki baruq. Lamun wah tegaweq, eleq tengaq perjalanan taoqan, hukumnya dimaafkan, kecuali ye ngejis ye mut kadu begorok, baru hukumnya haram, ndeq kanggo. Yughtafaru fid dawai. Ini, para ustaz ni apal ni. Yughtafaru fid dawami ma la yughtafaru fil ibtida'i. Ye jari dalil, lueq gati taun tekadu kawih bab-bab saq maraq meniki. Pelungguh sami saq pasang-pasang spiral, pasang-pasang anu kan kenyeken tepasang niki becampur kance daraq. Lamun kenyeken saq tepasang ampun becampur kance daraq, temaafan hukumnya kembe. La yustaghna anhu, ndeq tao balaq, ndeq tao peliharaq diriq, nike la eleq hal-hal maraq menike. Berembe tan ndeq becampur to dalem daraq leq koloq. Japi tengan pasang, apa aranne? Lepang. Hah? Jari napi nike? Kade saq kembe? Ande betian. Oh, berarti mutah pasang daraq tian tah. Lamun wah teketuan, tetunasin mah bini, ye bingung, kade saq kembe, kan saq. Oh, berarti lamun tah pasang kan betian meno, langsing jari, solah. Sebetulnya ngerti deh, lagu sedia. Misal pasang implan. Lamun cara spiral, berarti cara lain dah. Spiral. Cara lain ke spiral kan. Lamun mangkin kan eleq media sosmed taon kena viral. Lamun mangkin spiral nggih. Lamun tepasang dalam keadaan najis, nike yang enggak boleh. Laguq lamun pas tepasang, ternyata ie tun becampur kance daraq, yugtafar, kembe, la yustaghna anhu, ndeq tao peliharaan nike leq bercampur kance najis, karena memang ie kancen yaq pedas. Muan taq pedas jaq, batas sapuniki taq ya iri. Burung niki mule ya anu wirid niki tah, laguq insyaallah pertemuan depan. 4.30. 5.30. 4.30. Meniki, ada hal-hal yang tilu makin niki. Pade marawiq kenyeke saq siti corona. Corona sawi, kelamun berjamaah ko belo-belo terbersap. Lalang satu sujadah kan, takut si amun mbok batur. Batur kebasing jaman laeq nike yarhamukallah, lamun mangkin jaq nauzubillah. Dengan kebasing penyakit lebih itu. Lamun mangkin jaq nyala penyakit jauh. Takut, serba takut kita hidup hari ini. Kembe takut? Bapak kebasing batung, batur, yarhamukallah. Teperiak asiq, mudah saq teperiak asiq, kembe sekeq kebasing 1000 penyakit sugul dalam raga. Ya mun kebasing ke kenyering. Jang keje kesemeh, tapi kenyering. Ie niki tecabut 1000 penyakit sugun. Gede, ndeq sedia-dia kebasing. 1000, 2000, 3000. Saq kebetulan itu ya, benar. Nah, masalahnya napi? Wi, eleq zaman kenyeke saq ada himbauan dari pemerintah segala macamnya. Berjarak bersaf. Apakah pahala saf nike dapat? Kemudian termasuk adalah mengikuti himbauan pemerintah, mengikuti umaro. Lamun taq bersaf menika apakah sah? Sah. Aran wayen, ande taq berjamaah, bebucu lengan kanan taoq sekeq, bebucu lengan kiri taoq sekeq, apakah sah sembahyang? Sah. Mauq pahala berjamaah? Mauq. Cuma pahala sah pendit mauq. Ape? Cara antara pahala sah niki kance pahala jamaah. Mauq ndeq pahala jamaah? Mauq. Pokok mewah ikuti imam. Laguq to taoq sekeq leq bucu, to sekeq ten bucu, pahala bedereq ndin mauq. Cuma makruh. Amun araq ampure, lamun araq sap saq congang-congang. Lamun araq sap saq congang eleq julu. Nah, memang tidak disinggung. Tidak. Niki kan araq saq congang-congang. Sap. Misalkan mangkin niki pul kaca lime. Bukan ternyata araq leq tengaq niki. Sap, kebetulan saq araq leq julu ne musuh. Maka ndeq kembe, wah, kadang-kadang jangke dateng masjid masih ndeq bedemen. Macam mana ini? Dengan dateng masjid jaq udah, ndak ada lagi. Kemudian itu salam, bar, "Assalamualaikum." Kembe salam jok kanan side. Kembe salam jok kanan lah, sing anu tombrek no tu. Nih, Andai misalkan sap di depan nike masih araq lowong. Ternyate leq muri dateng sekeq dengan. Trek. Mesaq nganjeng, apakah dengan saq araq leq muri niki sah sembahyang? Sah. Mauq pahalen bejemaah? Mauq. Pahalen sap? Ndeqn mauq. Makruh hukumen dengan nike eleq muri taoqn yaq pinaq sap, lamun masih sap julu nenten man full. Kembeqn makruh? Menurut Imam Hambali, bersap nike adalah syarat sah jamaah. Basen beliau, dewek pelungguh sami sunat hukum sempenoqn, berarti lamun kanti araq kancen berlawanan, makruh pinaq sap lamun ndeqman sap saq julu full. Mauq pahale? Mauq pahale jamaah, pahale sap ndeqn bedoe. Pade maraq dengan zikir-zikir. Saq tetundang leq masjid taoq, muni bawaq tontoken, mauq kaputan, mauq. Mauq kaputan, mauq. Laguq keabdoliahan saq besopoq jaq batur nike ndeqn putih mauq. Saq bareng nike apa seporoq ente mengudut-ngudut tunggu due. Maraq papa kaputan jaq meruq beng oneqan tebeng tenoq. Kecuali pas dengan tebagi muaru tuleq. Nujaq cerite dong mauq. Ya, masa? Bian niki tah. Kalau ada pertanyaan, beraq niki aku sugul malik tah. Bareh, lemaq, bukan Sabtu. Cukup wah niki julu bian. Mek, halo Mek, nanti. Cukup dulu, cukup dulu. Muan. Aneh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ampura Tuan Guru niki. Mangkin berjamaah tang kance empat, misal. Empat saq muri. Si imam. Mbe ni tang yaq sempenoq, saq kanan atau saq kiri? Tangan kanan atau ande naraq jamaah saq Nggih. Saq kanan yaq sempenoq atau saq kiri lah. Nggih. Anu nasang. Sedua-dua anton kosong. Nggih, kance empat leq muri, lime imam misal. Nggih. Mumbe lain yaq no saq nike saq kanan atau saq kiri. Nggih. Enggak niki. Enggak, ndang lemaq mah. Niki. Allah karim. Niki luar biasa niki bahasanya. Sehingga isan terisi dewek kelebet maraq-maraq meniki. Pelungguh sami saq napi ni teparan niki araq masalah maq niki luar biasa. Santer si kelebet. Juru mati no lemaq ni bedateng mau langsung. Mau langsung niki jari pengajian, nah. Inggih. Berjamaah. Lueq kancen, kancen lime. Isiq imam. Makmum menike araq empat. Araq dateng eleq muri. Mbe len yaq bebait? Apakah langan kiri imam ataukah langan kanan itu? Jadi, setiap pembuatan sof, sof, ndeq sap. Sof. Mun sof, tanggaan doang isin. Sof. Jadi, setiap pembuatan sof diawali melalui kanan setelah saf pertama. Andin saf pertama niki, eleq kanan niki araq atau tiaq bedait, saf kanan niki ye sepenoq bejulu maniki. Lamun kire-kire pelungguh baru dateng. Laguq lamun naq kancen empat bejamaah jadi ndeq kanan doang tu tengeq setoweq batur. Niki wah leq muri entot minaq. Leq muri entot minaq, dateng saq langan kanan, trek, dateng langan muri malik, muri beras toeq ruen, langan kiri malik bait meno, dendeq beng tengeq setoeq keletek batur. Ni selapuq jage kanan, jage sugul lawang, masih bait kanan doang diriq. Kemben, timan jaq langan kiri, langan kanan, tetep saf pertame. Laguq kondisikan, lamun kurang ruen langan kiri, Lengan kiri taoq bebait. Lamun kurang rue lengan kanan, lengan kanan taoq. Lamun kire-kire pade. Saq kanan duoq, saq kiri duoq, saq kanan lah lumbar pelungguh nggih. Saq kanan, ie niki taoq ngadeg, ie taoq bait sop. Dateng saq malik niki, niki wah telu ruen, saq kiri taoq. Dene jok kanan-kanan diriq. Leruk masjid tetu, setoeq. Nggih. Niki ndeq timbang. Niki nggih. Nggih. Niki mun bahas secara sekedar garis besarnya saja. Lamun tabahas leq kitab niki agak detail, sangat detail niki tang lamun tabahas secara kitabnya. Cuma napi yaq perlu terubah, rubah joloq, yaq pedalam ilmu maraq meniki. Serepakkan maraq nike, serepakkan joloq, seniman yaq bahas secara lebih detail, secara lebih dalam tentang hukum masalah niki. Munggaq nete dewek yaq matur, biar serep niki bareh tepetakut tekoleq niki. Ya, insyaallah. Nggih, yaq bedoe terus niki. Langsung laguq senenten man dewek yaq mulai bedoe nggih. Lamun araq atur dewek saq solah, saq paut, saq kulu kenaq, paice karunie ilmun Allah Taala selapuqan nggih. Mudah-mudahan saq teicanin tao amalan, tao jauq. Nggih, menawi ataupun lamun araq atur dewek saq sisip, salaq, khilaf, kurang solah, kurang paut, napi lagi yaq sampai menyinggung kerait-kerait pekayunan pelungguh sami senamian. Selapuq nike adalah akibat kebungulan, kebodohan dewek pribadi. Mawinan nike tunas maaf sebeleq-beleq nggih. Ampure, agung-agung sinampure. Bedoe mangkin teh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الإيمان والإسلام والتوحيد والمعرفة، ولا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله. ولوالدينا ولوالدي والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. Dawek sareng-sareng tutup majelis ilmu dengan bacaan kifarat majelis. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد، الله. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، الله. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، الله. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل ala Muhammad. Allah. Ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala Muhammad. Allah. Ya Rabbi salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim.